Патшалӑх Думине депутатсен пӗр ушкӑнӗ ырӑ пуҫарупа тухнӑ. Вӗсем малашне Раҫҫейре 40 ҫула ҫитмен хӗрарӑмсене табак сутма чарасшӑн. Проектпа килӗшӳллӗн ҫумра ҫул ҫитменрисем пулсан та вӗсем пирус туянаймӗҫ. Табак сӗрӗмне хирӗҫле саккуна ҫӗнӗлӗхсем кӗрсе пыраҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думине тата ҫӗнӗ проект пӑхса тухма сӗнеҫҫӗ. Хальхинче пулас ача амӑшӗсене усал йӑларан пистересшӗн. Этемлӗхӗн черченке пайӗ пулас аннесем. Вӗсем вара пирус мӑкӑрлантарма чарӑнас пирки шутламаҫҫӗ те. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, пирус туртаканӑн ачи ҫураличчен е ҫут тӗнчене килнӗ-килменех вилес хӑрушлӑх пысӑк. Чӗрӗ юлсан та йӗркеллӗ аталанасси иккӗлентерет. Пепке час-часах чирлекен пулать. Документра каланӑ тӑрӑх, сутуҫӑ хӗрарӑм ҫулӗ тӗлӗшпе иккӗленет пулсан вӑл унран паспорт ыйтма тивӗҫ. Енчен те табак продукцине туянакан хӗрарӑм ҫумӗнче паспорт ҫук е ачи 14 ҫула ҫитмен пулсан ӑна пирус сутмалла мар. Сутуҫӑсене валли штрафсем те пӑхса хунӑ. Уйрӑм ҫынсемшӗн виҫӗ пинрен пуҫласа 5000 таран, должноҫри ҫынсемшӗн 30 50, юридици сӑпатӗнчисемшӗн 100 150 пине яхӑн тӳлемелле пулӗ. Хальлӗхе саккуна депутатсем хӑҫан пӑхса тухасси паллӑ мар-ха. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева.